ezimbini ezohlukileyo. Kodwa mandiqale kule ndawo. Ngoku abhala le leta ubhalelwe se-Efeso umpostile. Kukho iingxakana ezikhoyo umbongobo esezichaphazele. Kodwa kwesi sikwanakwana zintathu izinto abhala eyame kuzo. Luxulalaniso athi agqiba ancokole ngobomi bakhe kweli bandla. Athi okokugqibela ancokole ngomnikelo. Ezo nto zontathu kule leta yesibini. Mandiyichaphazele le nto phambi uba ndingene kulo mcimbi weGrace nomcimbi weMercy. Eli bandla lineento ezimbini elidume ngazo. Into yokuqala elidume ngayo yile nto kuthiwa yi-sexual immorality. Eyesibini abantu badume ngayo abantu balapha eKorinte ukunxiba. Zezo nto zombini. Kuyafaneleka into yoba eli bandla linamarhamente athembene kulo mkhwa. Le nto zimbini ndizibalileyo ziyenzeka apha ecaweni. uPawulos uze kuloko. Kukho abantu abangakwazi ukuziphatha. Kukho abantu apha ababonwa ethaveni. La marhamente akwalapha ngocawe. Pawulos uzokhalimela lokho. Kodwa phakathi kwezinto ezintathu bezichaza ngabazalwane, into yoba ukufefolwa ngabaphambili. Ngoba sinoThixo sithatha ngaphaya. SinoThixo onendlela yokusigwelela. Rhamente ngcwele kaThixo. Ngoba nxa sifika ecaweni sithi noba singabathi kaThixo silungisile, sefike kaThixo lisikhole. Kodwa abantu abalapha ecaweni basikhangele ngendlela endala, ngendlela yasethaveni. Ngosengilapha rhamente ngcwele kaThixo. Eyona nto endifuna ukuncokola ngayo sokulasithandaze yile nto kuthiwa lufefe. Ufefe yinto eyehlela wonke umntu. Ufefe alukhethi. Khathasekile uba uyamthanda okanye awumthandi. Ufefe luyehla. Mandathi umzekelo. Uba besiphaa ezilalini masithi akunethi komile, iinkomo ziyafa, umhlaba womile akulimeli. Sibeke amadoda okanye abazalwane babambalwa kanti noba sithi masingene indlunethi, sithi makuphekwe entabeni kuyothandazelwa imvula. Bathi abantu asinawo ixesha lokweyakho. Sizuyakho thina, sizukwazi ngomfitshimfitshi. Sakugqiba sihambe siyotata sibheke entabeni. Simcele uThixo phaa. Simcele uThixo silicacobana into yoba siyafa Thixo. Athi awugqiba uThixo athobe imvula yakhe. Akazuyithoba imvula kumzalumdidi. Akazuyithoba uThixo imvula kwamzalwane uDakana. Kodwa izawunethela umntu wonke nabethe akayapho. Lunjalo ufefe. Fefe alukhethi. Luwele umntu angamfuniyo. Luwele notshaba lwakhe. Unjalo ufefe. Unjalo ufefe kaThixo. Le nto ufumsumele sithi ufefe lenkosi yethu malihlale kune sonke ngabo
kids. Liwa lefefe noba o hlale tyotyompheni fefe likathixo yakwela. Liwa lefefe likathixo noba mhlawumbi uphuma kwifefe likaphukukanga fefe likathixo yawa. Kube khona into yokugqibela ekuthiwa inceba. Inceba yona yakwazi ukuyisa lapho ungayisi xhomekele kuwe, ngamniki umntu ngangamniki yona xhomekele kuthini. Inceba ixhomekeke ngokubonga, xhomekeke inceba ngokufa. Sometimes ndike ndive into yoba kukho into ebuhlungu eyehlileyo ndibe nosizi ukuva qha. Sometimes ndithi ngobonga imeko, akubona imeko yomntu ndibe nosizi. Kodwa sometimes ndithi ndivile imeko nosizi ingangenzi nto loo nto. Ndithi ndibonile usizi loo nto leyo ingangenzi nto. Apha ecaweni kukho into eyi-outreach. Siphume kuthiwa kubekwe ikhaya elithile, kanti uhlabe kumntu othile wanempembelelo into yoba masiye siyobuyekela khaya, kuphinde kwenzeke the same. Yagqiba ithula ikawe ithi kwaka. Lunjalo le nto kuthiwa yinceba. Le nto kuthiwa yinceba xa ndithi yenzeka ngokubona. Xa uMariya kufika isithunywa noJoseph sathi vuka uthathe umntwana uwele ibhoda ubheke eJiphuta. Xa icebela bhoda yaseJiphuta wadibana nendoda yayisemnyamezweni ebizwa ngokuba nguDesmasi. Ithi ibhodi njengesigebenga uDesmasi wazithi wethume ngazo wayiqibile inyawule esebaseni uMariya eredi into yoba ezaphuthuzwa noJoseph uDesmasi. Kodwa amehlo kaDesmasi awuhlangana amehlo kaYesu, wanosizi wanenceba wabayeka wajapha injalo inceba. Ungayibhekisa ngam, ungayibhekisa ngam, okanye ungayibhekisi ngam, ungamnika okanye ungamniki njengothandwa wasendaweni. Lunjalo thandwa wasendaweni nabantu abathile ebemnika bona bekho abantu abaluvinjwayo. Thandwa wasendaweni inceba leyo. Umpostile uqokelele ezombhedlenge zilapha namhlanje ukwenceba yakhe ibiseyibaliwe ngangabazalwane. Ziphawula into zintathu zigidi yasothandaza. Eyokuqala iqaphela baba kumoya umbongo bekokuchaphazela umcimbi womoya welibandla lwaseKoleti. Yabona nxa uMkristu kuyafuneka into yoba benawo umoya. Yabona uba uyikhiphe kena moya, umoya ingcwele kaThixo ulilise. Yabona uba ukho amaKristu akhonza uThixo kwenkonzo amawisile singahamba nje for nothing if asinawo umoya. Umoya yilanto incedakho, yilanto udrayivayo, yilanto ugwelayo, yilanto ukuthathayo. Siyakuthathanga thina kuba sigoyika, kodwa umoya ingcwele awugoyiki wona. Khamele ngcwele kaThixo. Moya ungcwele unjalo. Moya ungcwele uyagwela ebeshilo ngazababa. Moya ungcwele. Moya ungcwele nguwocela into yoba le nto uyenzileyo ayenziwa, ayikho right. Futhi uthethe rongo kwabanye abantwana
ayondlela uthetha le uthi umoyingcwele uthi ube rongo singatshoko thina rhamete ntole kathina uthi ke umpostile umeba abantu abangamakrestu babe nawo umoya oyingcwele umoya oyingcwele kuhayi kuwe kuba umoya oyingcwele uyakoyika okuzihloli athi umntuli wona moya oyingcwele awusinede ungena apha kuthi kuze sikuve okuthethwayo nguwe umoya oyingcwele kukho elabali libuJohane 9 kukho umbuzo phaa obuzwa yendoda imfama naphikiswayo kuthiwa lo mntu losummamele lo mntu lona ungumkhohlisi akayonto yomntu uthi ke lo mfo uba ngaba isimanga esilibhikayo uba ngaba ungumkhohlisi akayonto amehlo wam wavune kanjani uthi umntu ongaphinde kawe kumntu odibene noyesu umini wathi uba ngaba kenduka kalunganga ingaba la mandla wokutshintsha impilo yami wona wathatha mhlawumbi ungangakholwa ngemeko yasazothixo etempileni rhamela ngcwele kathixo kodwa sewulapha amandla wokutshintsha impilo zabanye abantu uzithathaphi ngoba ukucula kwenu sikazi kutshintsha impilo zabanye abantwana kwabanye abantwana ethezerwisile babe nomdla basinomnqwele bawugqiba bashiye yoofotito zabo bezapha ngoba kaloku uba ngaba nikholwanga ke ngokokutsho kwabo ingaba la mandla niwathatha phina umoya eyesibini sineziphetane ezahlukahlukeneyo abahapha bakithi njengoba nilapha nje ndinibukela ngomintulayo abanye banesipho sobetha impehlo abanye banesipho sokucula abanye banesiphiwo sokubetha umpapama nensini abanye babetha igubu sineziphiwo ezahlukeneyo uthi umpostile uPawulos kwebandla kumele uba iziphiwo zirecogniswe makubekho abantu abafeleli apha phakathi kwenu makubekho befundisi apha phakathi kwenu zikintasi makabekhona abantu abaququzelayo lucky into wasewisile inengqondo rhamela ngcwele kathixo ngoba bakhona abantu be-activities apha bakithi loo nto leyo itsala abantwana abakude nofefe kathixo ngeziphiwo zenu kodwa unfortunately yabona isiphiwo xa unaso xa unesiphiwo ufuna kube ready for umkhusuko soze wenziwe nto obona siphiwo ungumntu nje olapha endaweni soziqhubeke futhi uba ngaba isiphiwo sakho kuba mhlawumbi soyini ikhusuko usithathe usihayike zabaseyifi ngoku kodwa unesiphiwo zokuliwa icala uliwe nangabantu ucinga into yoba bafutshane noyesu ngenxa yesiphiwo sakho siyakhusuka uTumpostile isiphiwo xa unaso bazalwane sifana nengxaki uthi lapha phakathi kube kwisiphiwo uthi ingxaki yakhakhamba wakhintela phakathi ingxaki yakhakeka athi umbumbi aluthelemaya athi esandleni sombumbi yayimane iqhekeka ingxaki ngoba kube sesandleni sombumbi abona umbumbi eyilungisa abona ilungisa yabona ukubuza uKristu noba mhlawumbi ungaqhekeka esiphiwo sakho ungemnti ngoba uzamane kubumba uThixo mane kubumba ngoba isiphiwo sakho silapha phakathi kuyazekaya okwesibini siyathanda isiphiwo ungquba nabantu abagqiba baphume ngala gate esithi sikhutshwe mbani apha kwakithi sinjani isiphiwo sakho sikuthelekisa nabanye bakwethu uthi ufile ngumntu okhosakeleyo okanye umntu ombi wakhe
uzombalisa nabanye abantu. Kama kanjalo kaThixo sizothandaza mfoka bhodla kulunge njengethini sakhakhamba senikukwele enaziphiwo zethu ukho phakathi kwesosayithini phakathi kwesosayithini ukumama ubaba umfred boy umama Msondi osangena sonke abemshumayelini abashumayela kwaMnceba bayamazi ungumuntu osensitive kakhulu ngento yokushumayela ungadlala kodwa awunamdlala ngokushumayela ngetimini uMamzondi ngeusihlalo phaya unomnceba wamfonela ebaba akayithandanga uMamzondi indlela utata uSani enze ngayo Samuel wathi Shalom akusulanga yaxelana utata uSani ngithandanga into ayenzile nawe wena dibana naye yabona kumele siphiwo wenza lonto sifeyisana ntoni nenyaniso. It's up to you uzoyithatha okanye ungayithathi and uba akwathaka ukuyithatha ngokwakhe akazi ukuhleba uzawucela omnye umntu athi ngixelele kubantu abanjalo abanesiphiwo songafihlisi yathi kuyehlathi owenthandako usekhonzi salungiswa masibulele ba sokhona nesibindi sokusilungisa uzibe kumshumayeli osulungekileyo lungiseka kakhulu ekuthamsanqa bekhona abasondela kuwe abanesiphiwo sokukuxelela into bangabi indlela zakho asikho right okanye wenzanga kakuhle uzokhupha kodwa namhlanje uba usanemazi yenza umzekelo into yoba sizinyamele ngoba siyasasitutha uba umama Mzondi angaboni into erongo kuthi olubhethayo noba mhlawumbe uphumile kodwa sekunika iripoti ngoba ukhona umuntu ozasixelela khamelekolekathi nalapha kulizigidana I so wish abekhona umuntu othatha ngqo akuxelele into baneli nto ayenziwa yeyihlathi sale movement yegidazi ungaqhubeke uphumwane akuphunywe ecaweni ngoba sometimes uqhubeka kuwe eneziphiwo zabanye abantu kukho abantu abaphethaweni abezala phula izipho zabo khamelekolekathi kokugqibela othandaza mfoka bhodla andixokole uthi uPawulos apha icawe engumzimba kaKristu yafana cawe engumzimba kaKristu mandithi ntoni Gildas igilt ingumzimba kaKristu mandiphile sigildas igilt le organization ingumzimba kaKristu umzimba ungumzimba ngamalungu once ibe siphukuphuku ayingomzimba lowo kodwa uyawuthi ube ngumzimba ophilileyo ube namalungu amalungu omzimba yintloko zindlebe ngamehlo yimpumlo zingalo zinyama once omnye umlenze ungasebenzi bathi abantu udisable meaning that omnye umlenze uzosafarisha bangabanye imehlo alisebenzi elinye imehlo lizawusafarisha obangabi inhloko le ayiwenzi umsebenzi wayo yasikwa ithetha ukuthi sizawusokola isiqu l'executive yasebenza inhloko yaleyo organization inhloko ke ufuneka ube nenhloko ngamanye amagama inhloko
amehlo asisiwe alilungu makasebenze ukujonga. Bahle maba amehlo angaboniki emzimbeni. Uba ngabe ngithi ifelo zinyawo ayisibuya elizweni xa ifelo zinyawo, kodwa mayibe nezinyawo ibaleke ipheka elizweni. Ndizokutsho ke kuni zikhindazi into yoba ngaba onke amalungu ale organization makafunctione. Sizokutsho italente neziphiwo Thixo wanike zona basetyenziswe nguye. Umuntu ohleli phakathi akachayisa umuntu wathi hayi mina ndifuna apha kwakhe ndingene nje and ke ngoku andifuni uba yifuna, ndifuna uba phambili, andifuna uba forward, ndifuna uba lapha ebhek ndibe ngumntu nje. Niyazi into yoba amanzi amileyo ayanuka zidazi. Sekukwela lwandle luyingozi ebizwa ngoba yi-Dead Sea, into yoba alushukumi. Mlibelungu elingasukumiyo endaweni. Kuba kuphela ngapha wena ungamanzi adzikidziki, hleli nje awushukumi, awufunctioni. Ndizawuthi malungu olomzimba kaKristu, i-organization ekinti, ndizawuthi functiona ngoKristu inkosi yethu. Amen.